Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Zülcelal'in peygamberlerden vazifelendirdiği Hz. Danyal aleyhisselamın dönemine gidiyoruz. Hz. Danyal aleyhisselam, Hz. İrmiya aleyhisselamın ömrünün son 20 yılında dünyaya gelmiş olan bir peygamber. Hz. İrmiya aleyhisselam vefatından evvel ömrünün son 7 yılında geçirdiği süreci aslında geçen ders anlatmış olduk. Son 7 yılına kala Kudüs'e gelmiş, 13 ay boyunca bu kapıda beklemiş. Sonra ardımdan gelecek bir peygamber var. Beni dinlemediniz, onu dinlersiniz babında pek çok söylemle hak ve hakikati onlara söylemiş. Sonra şehit edilmişlerdi. Allah-u Zülcelal milattan önce 517 yılında Babil hükümdarının Kudüslilerin geri dönmesine vesileyi imkanı vermiş oldu. Yaklaşık 70 yıl boyunca süren sürgün olarak adlandırılan aslında Kudüs'ün daha çok tacir, yönetici, ulema sınıfının bir kısmının yer aldığı bu sürgün içerisinde Danyal aleyhisselamın ailesi de vardı. Danyal aleyhisselam bu sürgün sürecinde doğmuş, dünyaya gelmişti. Danyal aleyhisselamın zaten Beytün Nasır'a yanında görevlendirilmiş olan bir zat olarak sonradan bir sürgün zamanında bir esir olduğu da tarih kitaplarımızda yerini alıyor. Danyal aleyhisselam özellikle devlet yönetiminde etkin bir fonksiyon güdebileceği inancıyla Babililer tarafından önemli bir isim olarak kabul ediliyor. Bunun en önemli mihenklerinden biri ise Danyal aleyhisselamın rüya tabirinde mahir olması. Rüya tabiri konusunda biliyorsunuz ki Kur'an-ı Azimüşşan'da Yusuf aleyhisselam özellikle altı çizilir. Ancak ondan önce gelmiş, ondan sonra gelen peygamberler de farklı vesilelerle rüya tabirleri konusunda ön planda tutuldukları bir mucize-i ilahiye ile donatılmışlardır. Danyal aleyhisselamın Babil hükümdarına bir gün yıkılacaklarına dair işaretleri adım adım vermesi ve Pers'in güçleneceğine karşılık onlara uyarıyor olması onları oldukça şaşırtmıştı. 16 yaşından itibaren başlayan bu süreç Hz. Danyal aleyhisselamın 21 yaşına az bir zaman geçe 6 ay kadar geçe peygamber olmasıyla beraber devlet konusunda vazifelendirmesi aynı döneme denk geliyor. Bu dönemde Danyal aleyhisselam hem ümmetinin yani sorumlu olduğu ümmetinin geriye dönüşünü içerisinde var. Aynı zamanda da Danyal aleyhisselam bu manada insanların Kudüs'e geri dönmesiyle beraber gelişen yeni toplumsal yapıyı da kurgulamak gibi bir mücadelesi var. Kudüs'te özellikle İrmiya aleyhisselamı dinlemeyenlere karşılık bir dönem için Danyal aleyhisselamı dinleme kararı alıyorlar. Tabiri caizse işin enteresan tarafı Beni İsrail Danyal aleyhisselama burada bir makam da yaptırıyor. Özellikle Babil hükümdarının ona bir ehemmiyet vermiş olması Beni İsrail tarafından kabul görür bir niteliğe kavuşuyor. Yani Danyal aleyhisselamın peygamber olmasından çok Babillilerin ona vermiş olduğu ehemmiyet Beni İsrail'in bundan bir fayda görür müyüz anlayışını da tetikliyor. Bu süreç içerisinde Beni İsrail'i oldukça zor bir döneme doğru götürecek. Ama oraya gitmeden evvel Danyal aleyhisselam Kudüs'teyken Kudüs yolculuklarından bir tanesinde hacca gitmeye niyet ediyor. Allah-u Zülcelal'den almış olduğu emirle. Bu hac yolunda Mekke'de ise çok önemli bir isimle bir arada bulunuyor Danyal aleyhisselam. Zira Mekke'nin o bölgesinde Hz. Adnan Efendimizin doğumundan bahsetmiştik. Hz. Adnan Efendimizin babası olan Me'abrek, mübarek kelimesinin kökeninden gelir. Me'abra kelimesiyle anılan Hz. Adnan Efendimizin babasından bahsedeceğiz. Tarihsel kaynaklarda bu isimler farklı farklı anılıyor. Özellikle tarih kitaplarında El-Mürre olarak geçmektedir bu isim. Aslında bu isimlerin bazen Süryani kaynaklarında, bazen Yahudi kaynaklarında, bazen İslam kaynaklarında yazılmasıyla beraber harf düşmeleri manasının özü değişmemekle beraber yakın kelimeler olarak karşımıza çıkıyor ki kelime manasında da bazı unsurların altını tekrardan çizmekten fayda var.
El-Mürre olarak tarih kitaplarında geçmiş olan Hazreti Mabrek ve Mead'ın da atası olan Hazreti El-Mürre, bu bir saygınlık ifadesiyle Hazret diyoruz tabi, çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin atalarında Hazreti Adnan Efendimiz'den Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam'a kadar peygamberlikle vazifelendirilmiş olan hiç kimse yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Adnan'dan kendisine kadar gelen süreçteki o isimleri Hazret anışımız o saygınlık ifadesinin altını çizmek adınadır. Onu bir kez daha söylemek gerekiyor. Kudüs'e gitmek istediğini söylüyor Hazreti Danyal Aleyhisselam'a. Zira Mekke-i Mükerreme'de işler oldukça sıkıntılı. Özellikle Hicaz yolunda Babil sürgünü sonrasında Babillerin ticaret akışını Kuzey Afrika ve Grek bölgesine yönlendirmiş olması, İskitlilerin kısmi etkisi, gerçi İskitler Hicaz yoluna da inmeye başlamışlar. Bu dönemden yaklaşık 20-30 yıl sonra kadar da Mekke'de bir ticari sıkıntı var. Ama aynı zamanda aileler arasında ufak tefek çekişmeler de başlamış. Ticaret konusunda özellikle. Bu insanların yaşamasını zorlaştırıyor. Ancak Danyal Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de bu akşam yapılan yemek sonrası konuşmadan sonra Mekke-i Mükerreme'nin hemen yakınında uyumayı tercih ediyor. Orada müsait olan bir yerde uyuyor. Hatta uyuduğu yer dükkanlardan bir tanesi İslam peygamberlerinin mütevaziliğine dair bir esastır. Her ne kadar El-Mürre onu evine götürmek istese de orada uyumak istediğini beyan ediyor. Rüyasında ise büyük bir nurun Kabe-i Muazzama'nın içinden fışkırdığını, o fışkıran nurun da hemen altında, kapının altında ise El-Mürre'nin elinde tuttuğu bir evladı olan Hazreti Adnan'ı görüyor Danyal Aleyhisselam. Dolayısıyla onun Mekke-i Mükerreme'den çıkmaması gerekliliğini anlıyor. Sabah olduğunda bu rüyasını tam açıklamak üzerineyken Mekke-i Mükerreme'de hava kapanıp yağmur yağmaya başlıyor. Bu El-Mürre'nin dinleyeceği rüyanın tabiri açısından onu oldukça etkileyecektir. Çünkü Arap toplulukları içerisinde bu tarz farklı doğa olayları insanlar için olumlu ya da olumsuz önemli işaretler olarak kabul edilir. Hz. Danyal Aleyhisselam rüyasını anlatıp kendi neslinden gelecek olan büyük bir insanın olduğunu, Adnan'ın o insanı müjdelediğini, dolayısıyla kesinlikle ve katiyetle Mekke-i Mükerreme'yi terk etmemesi gerektiğini söyler. Ancak bu söylemde kalmaz Hz. Danyal Aleyhisselam. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğduğu evin yakınında kendi parasıyla bir arsa alır. Bu para ise Hicaz yolu boyunca yapılmış olan kendisine ait olan ticaret mallarından elde ettiği kârdır. Hatta öyle bir kâr ki geriye kalacak olanlarla geri döndüğünde bir yıl boyunca evinin, ailesinin geçimini sağlayacak olan bir paradır. Evladı vardır Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın ve o da hastalıklıdır, yürüyememektedir. Hem onun bakımı var hem ailesi var. Bu iaşesini Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evin çok yakınında bir arsayı almakla harcar. Ve bu arsayı Hz. Adnan Efendimizin babasına hibe eder. Bu hibe o kadar kıymetli bir hibedir ki miras yoluyla Hz. Ebu Talib'e kalmıştır. Hz. Ebu Talib'in de Fatıma binti Esed'e bırakmış olduğu bu evde meşhur ve büyük zat Hz. Ali Kerramallahu Veçhu Efendimizin çocukluğu geçecektir. Onun doğumundan sonra büyüdüğü, geliştiği Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam'ın evine geçeceği zamana kadar küçük bebekliğini geçirmiş olduğu ev olarak karşımıza gelir. Danyal Aleyhisselam'ın bu vazife-i ilahisi Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan nereden baksanız 11-12 asır önce gerçekleşmiştir. Atılan her tohumun geçmişteki izleri böylece hak ve hakikati uğrunda olunca yine hak ve hakikat uğrunda bir karşılık bulur. Aynı dönem Pers'in yeniden ayağa kalktığı, yeniden kendini toparladığı bir dönemdir. Yeniden diyoruz çünkü Pers-Med çekişme sonucunda Pers oldukça baskın bir hale gelmiş ve Med'i yenecek noktaya ulaşmıştır. Bu noktadan sonra tüm Kenan diyarına artık Pers hükümdarlığı gidecektir. Mısır'a kadar ele geçirip Yahudileri ve diğer bütün toplumları etkisine alacaktır. Bu etki sürecince Danyal Aleyhisselam'ın verdiği mücadele daha önce Hz. İlmiye Efendimizin Şam üzerinden Urfa tarafına göçmekte olan
o yolla göçmekte olan ailesinin takip usulüyle Kudüs'te kalmaması emriyle o bölgeye göç eder. Göç esnasında hastalanan Danyal aleyhisselamı hasta yatağında cebindeki parayı çalmak için eşkıyalar tarafından şehit edilir. Bu şehadetin ardındansa bugünkü makamına yakın bir yerde defnedilir. Hakikat, Beni İsrail'in 2 peygamberi kapısından kovması onlar için bir sonun başlangıcıdır. Her ne kadar sürgünden kurtulmuş olmanın verdiği rahatlıkla rahatça hareket ettikleri söylense de hem Pers etkisi ve baskısı bir yandan, diğer taraftan da Allah Azze ve Celle'nin emri ilahisi çok farklı bir Beni İsrail sürecini karşımıza getirecektir ki bu Beni İsrail'in tarihsel kırılımında bizi çok önemli bir noktaya taşıyacak. O noktayı yarın anlatıyor olacağız Allah nasip ederse. Bugünlük kalın sağlıcakla.